Sisimiuni tusagassat takusassallu aallartipput, isiginnaarluarisi. Ilaqutariit juullimut ataatsimoorniassammata SAK-mi utoqqasaat arsaattartut arsartartoqatertik nappaassuarmik kræftimik eqqugaanikoq katersuiniullugu suliniuteqarput. Angutit utoqqasaat isikkami arsaattartut kilisaatini usingiaasartut illuaraanni uisaapput, kilisaat tikissimasoq usingiaqataaffigiartorlugu. Taama suliaqarneq aatsaat misililinngilaat siornatigummi katersuiniartarnerminni arlaleriaqalutik usingiaasareersimapput. Angutilli uku usingiaqatigiillutik katersuiniarnerat immikkuullarissutut taasariaqarpoq. Arsartartoqataasami ilaat nappaassuarmit kræftimit eqqugaasimalluni massakkut Danmarkimiippoq, ilaquttami ilai najortigalugit. Taamaattumik ilaqutariinnguit taakkua juullimi nalliuttuni ataatsimoorniaraluarlutik aningaasassaqartinneqaratik pisortanillu qinnuteqartaraluarlutik ikualamut assigiinngitsunullu ikioqatigiiffinni katersiniaaffigineqarsimasunut qinnuteqartarsimagaluarpoq kisianni iluatsissimanngitsoq. Nappaassuarmit eqqugaasoq aggustimili katsorsarneqaraluarluni aaqqivissinnaajunnaarsimavoq, maannalu inuunera sivitsorsarniarlugu kemoorneqartarluni. Taamaammallu ilaqutariit aalajangiussimavaat Danmarkimi juullisioqatigiissallutik. Qitornaasulli ilaat najuukkusukkaluarluni aningaasatigut akunnattoorami internetsikkut inuit attaveqatigiittarfianni allagaqarsimavoq ilaquttani nalliuttuni najorusukkamigit Danmarkimukarsinnaanissaminut aningaasaleeqataasinnaasunik ikiortissarsiorluni. Assorsuaq taannartaa uagut uummalliutigisimavarput, taava arsartartoqatinnguarput taamatut ikiorusussimallutigu nalliuttuni juullikkunni ukiutoqqami ataatsimoornissaat ilaqutariit taanna pingaartissimagatsigu soqutigisimavarput katersinioqatigiissallugu. Arsartartoqatigiit nammineq kaasarfimminniit saniatigullu usingiaqataanermikkut aningaasat isertitatik ilanngullugit katillugit 10.000 koruunit missaat katersorsimavaat. Kisianni taakku naammanngillat, suli aamma annertunerusumik tapersersorneqarnissaat, taakkuinnaanngillat, allarpassuit nunatsinniittut taama taanna pisariaqartippaat ilaqutariit ataatsimoornissaat kræftimillu imaluunniit allamik nappaassuarmik eqqugaasimasumik ikiorneqarnissaat uummateqarfigigatsigu taamatut ikiuuppugut. Nappaassuarmit kræftimit ilaqutaasunik eqqugaasoqartarnera Peter Olsenip aatsaat misiginnginnerarpaa, arsaattartoqatimilu ilaat eqqugaammat tassunga ilaqutaanullu ikiuukkusuttorujussuulluni misigisimavoq. Misigissuseq atugaat, ullullu taakku atugaat aamma nammineq inuttut misiginnikuugakkit nalunngilluinnaqqinnarakku piffissami tassani qanoq aamma ilungersunartorsiortartigisoq ilaqutariit, taamaattumik ikiugassaanerani aamma uanga peqataarusussimavunga ikiuukkusullunga. Nuannaarpungalu SAK utoqqasaarninngaanniit taama amerlatigisut aamma ikiuukkusummata. Assorujussuaq nuannerpoq taama kammalaatigiit, klubbeqatigiit imminnut ikioqatigiinnerat. Kilisaassuup usilersortarfia umiarsuup naqqaniittoq qiianartorsuugaluartoq usingiaqatigiit ulappukkamik nukitik atorluaqaat, sunali pillugu sulinerlutik nalunnginnamikku nukiit atoraluarlugit misigissutsit puigorneqanngillat. Tassa tamaasa pigaagut aamma soorunami inuttaa ilaqutariillu. Unnuk taanna aamma soorunami eqqarsaatitsigut ajorpagut. Tassa eqqarsaatitsinniipput misigissusaallu uagullu inuttut nammineq misigissutsigut tamaasa tassa pigaagut unnuk taanna. Uku angutit timersortartutoqanngorsimasut aamma oqaluttuaraat timersoqatigiittartutut ikioqatigiittarneq aatsaat misilittagarilinngikkitsik. SAK utoqqasaani ukiuni kingullerni ataatsimoornerput sakkortuvoq, taamaattumillu ikioqatigiittarnerput takornartaanngilaq. Toqukkut qimaguttoqartillugu aamma SAK utoqqasaat imminnut ataatsimoortarnerat ersarissorujussuuvoq. Neriuppungalu aamma ukiuni aggersuni SAK utoqqasaat ataatsimoornerat aamma klubbit allat taamatut siammaruni iluaqutissat sunaluunniit takkuttarumaarpoq. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq maaniinnaanngitsoq aamma sinerissami. Ila kalaallit uagut misigissusilerujussuugatta taavalu aamma assigiinngitsunik ikiuukkumatorujussuulluta. Taanna katersiniaanerni assigiinngitsunik takutittuartarparput, uagut aamma taanna pingaartittorujussuuarput ataatsimoorneq. Taanna kivitseqatigiinneq tassa taanna nukittussutigisartorujussuugatsigu. Taannalu allatut aamma kaammattuutiginartorujussuuvoq ingerlanneqarnissaa. Ilaqutariit SAK-p utoqqasaartaaniit aningaasatigut ikiorserneqaannanngillat, arsartartoqataasami ilaannit kalaaliminernik tunineqarput. Ilaqutariimmi aatsaat februarimi nunatsinnut uteqqinniarput. SAK-lli utoqqasaartaasa allarpassui ikiortariaqartut nalunngilaat. Taama allarparpassuit ilaqutariit taamatut nammineq illuuteqartut allatigullu ikiugassaasut annertoorujussuarmik ikiugassaasut ilaqutariit ataatsimoornissaat taanna pisariaqartippaat kalaallit ikioqatigiillutik taakkua aamma arlaatigut ikiueqataanissarput taanna. Minnerunngitsumik aamma aningaasatigut annertuumik taperneqarnissaat taanna pisariaqartinneqartarami. Aningaasartuutit takkussuutiinnavipput isertitat unittarami taamaasigaangat. Tunup avannaarsuani zinkimik aqerlussamillu aatsitassarsiorfiliortoqassanersoq pillugu Sisimiuni innuttaasunik tusarniaasoqarmat innuttaasut ilai pilersaarummut isumaqataanngillat. Aammali isumaqataasunik ilaqarput, taakkulu ilai qilanaarput. Tusarniaasoqarmat malinnaallatsiarpugut. Hvad skal de konkrete gevinster være for Grønland? Innuttaasut 30-nit ikinnerunngitsut paasissutissanut saqqummiunneqartunut tusarnaarput. Assut soqutiginarpoq inuiaqatigiit eqqarsaatigalugit. Aamma taamaattunik amigaateqannguatsiarpugut massakkut nunatsinni. Taamaattunik suliniutinik amigaateqarpugut. Og de vil også gerne lave træning på jobbet, altså kurser, mens man arbejder. Isumaqarpunga pissanganartorujussuusoq aamma nerinartorujussuuvoq, nunatsinnut siunniuteqarluarsinnaavoq. Nunatta avannaarsuata kangisissuani Citronfjordimik taaneqartartumi aatsitassanik zinkimik aqerlussamillu piiaaviliortoqassappat innuttaasut qanoq isumaqarnerannik tusarniaaneq tusarnaariat ilaasa soqutiginartippaat. Isumaqarpunga paasissutissanik tunineqarluarluta qanoq suliap pingoriartornera isumaqatigiissut assigiinngitsut ineriartorsimanerat isumaqarpunga saqqummiunneqarluartut, taavalu avatangiisinut misissuisuninngaanniit, taavalu inuiaqatigiinnut misissuisuninngaanniit aamma saqqummiilluartoqartoq. Taavalu aamma naalakkersuisuninngaanniit saqqummiisoqarnera aamma soqutiginarpoq. Aamma nutaajunngilaq una, nutaarsiassaq peqataaffigisarparput, arlaannik nutaarsiassamik takkuttoqaraangat malinnaaniartarpugut sapinngisamik. Aatsitassanilli piiaaffiliortoqarnissaanut isumaqataaginnartoqanngilaq. Soorluuna atsiuinnartarlutik takanna, Kalaallit Nunaat takannaarlugu. Tusarnaariat ilaata aatsitassanik piiaaffiliortoqarnissaa isumaqatiginagu politikerit uparuarpai aatsitassarsiorfinnik pilersitsinermi nunatsinni pisuussutit tunniussuutiinnarneqartarnerarlugit. Taama piumaarsortinnarneq ingerlatiinnassanerlugu. Aatsitassanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq uparuaasumut isumaqataanngilaq. Aatsitassarsiornermi inatsit toqqammavigalugu sulivugut. Taamaattumik taamatut oqarnerit itisilernerullugit erseqqissumik qanoq avataaneersunut ajornanngitsitsivallaartumik ingerlanerput taanna ersarissaqquara. Marius Olsenip oqaaseqaqqinnermini oqaatigaa piiaaffiliornissaq massakkut piffissaanngitsoq nunarpulli nammineersinnaaleruni aatsitassanik piiaasalerumaartoq. Immaqa ukiorpassuit qaangiuppata uagut peerutigerutta sapinngisaq saqqummeqalerumaarpoq nunatsinni. Taannaana pigiga. Uanoq. Nunarpulli aningaasarsiorfissanik pisariaqartitsigami utaqqiinnarsinnaanngitsoq naalakkersuisoq oqarpoq. Oqarnitsitut avataaniit aningaasaliisussanik noqqaavugut suliffinnik pisariaqartitsigatta pilersitsisoqarnissaanut. Suliffissat nunatta pisariaqartimmagit tusarnaariaq alla naalakkersuisunut isumaqataavoq. Nunatsinneersut suliffissat, suliffeqarfiit atorluarneqarnissaat sapinngisaq tamaat nunatsinninngaanniit aningaasarsiornikkut iluaqutaanissaa taanna anguniarneqarnissaa uannut soqutiginartuuvoq. Taannalu aamma taamatut qulakkeerniarneqarsimanera malunnarpoq. Niels Chemnitz Polar Oilimi atorfeqarpoq. Aatsitassanillu piiaaffiliortoqassappat orsussamik pilersuinissaq suliffiata soqutigisaraa. Neriunartumik aamma suleqataarusuppugut, piareersimavugut, sapernavianngilagut, pissanganartorujussuuvoq. Sulisussat nunatsinneersuussappata taakku ilinniagaqarsimanissaat pingaartuusoq tusarnaariat aamma oqaatigaat. Immaqa pingaarnerpaajussaaq, inuit ilinniarsimasut nunaqqatigut piareersimanissaat sapinngisamik. Soorlu kiffartuussinerit assigiinngitsut, nerisaqartitsinerit, errorsinerit, biilernerit, elektrikerit assigiinngitsut, assartuinerit, attaveqarnikkut assigiinngitsunut tunngasut tamakkua soqutiginarput saqqummiunneqarnerat. Piiaaviliortoqassappat avatangiisinik mingutsitsisoqannginnissaat tusarnaariat puigortunngilaat. Neriuppugut ilumoorluartumik, naviananngitsumik naammassineqarumaartoq. Er de enige eller uenige? Utoqqaat angerlarsimaffianni najugaqartut juullimut piareersarnermi peqataatinneqartarput. Kaagiaraliuleruttortut qiimaqisullu alakkarpagut. Qiimaneq amigaatiginngilaat. Uku utoqqaat juulli qallimmat kaagiaraliorlutik ulapputtut. Nuanneq. Maani uagut silaartuugatsinnut. Kisianni illoqatigiilluta. Akkutsuuneq taama pisarpagut. Suleqatigiilluta. Ilissuuneq sulissaarnikuuvoq oqitsunnguit. Nuannertartorujussuuvoq ataatsimoorluni taamatut imaattortarnera. Uanga kisianni massakkut ila isigisara assorsuaq ajorsigami. Qangatut tamakkuninnga suliaqarsinnaajunnaarpunga. Kisianni tassa qangaanilli kaagiaraliorneq juullilernerani tassa ilitsoqqunnikuuara anaanaga aamma tamakkulerisarami anaanagigaluara. Tassa nuannersorujussuusarpoq aamma. Nuannersorujussuuvoq. Imaallaammi ammaliortuliorneq aamma misilippara. Tassa qangali illit kaagiaraliuataartarputit aat. Tassami. Aatsaat immaqa pingajussaq akuuvunga taamatut. Utoqqaallumi susassaqartinnissaat sulissutigineqartuarpoq. Pingaaruteqarpoq utoqqaat uani sammisassaqartinitsinni peqataatissallugit aamma utoqqaat ulluinnarni uninngaannannginnissaat peqataalluarnissaat taanna pinerusarparput. Asulilu pilaarnissaq aamma inissaqarpoq. Susarpisi aamma juullimut allanik piareersaateqartarpisi? Asaasarpugut qulaarsuunuku. Salluliul. Qulaarsuartortarsi. Utoqqaat angerlarsimaffianni najugaqartut qangaanerusoq juullertarnertik eqqaamasaqarfigilluarpaat. Tassa uagutsinnit aamma ilakkalaalugit aamma tamakkulioriartarpugut. Ataatsimaarnerulaarluta nuannersorujussuusarpaat. Angutit piareersaartaramik paarnaqutit aputatanullu. Tassa taakku 23-ni aasarpaat. Soorlu tassa nutaannguit. Allanik juullerpalaaruteqartanngilagut. Asimiivungama. Illuataaseq ukiorpassuit. Qanga qitornakka kaageeraliuttarakkit kisianni tassa ukiuni kingullerni imaattoq oqarsinnaavunga, ullaakkorsiutissanik qapulinnik sanannerusarpunga taavalu aamma qitornakka juullimi ullaakkorsiutissaanik qerisunngorlugit nassittarlugit tamaasa. Taava aamma kisianni uanga nammineq qapulinnik aamma soorlu nammineq aamma soorunami nerisassanik aammalu qaninnerusannut aamma ooqattaartittarlugit soorunalimi imaattortarpakka aamma. Ingerlatittarpakka aamma tamakkua ajorineq ajorpaat. Ukiuni kingullerni tassa uanga qapullit suliarinerusarpakka soorlu qaqortuliorneq ajorpunga soorpinerpoq. Kisianni sitsiliortarpunga nerisartakkatsinnik aamma ulluinnarni taavalu aamma ila ikiortimi, illumi ikiortigisartakkama mamarisartorujussuuaat tamakkua sanaakka. Kisianni tassa soorunami maaniilerama taamaaliorsinnaajunnaarnikuureerlunga. Tamakkuninnga suliaqarsinnaanngilanga ullumikkut. Aamma isippikkujunnermik. Kisianni nuannersorujussuuvoq nammineq sulianik sassaalliisinnaalluni. Kisianni utoqqanngorluni aamma allaavoq. Soorunami. Inuuneq allanngortarami soorunami. Allatut ajornaqaaq. Akuerisariaqarparput. Utoqqaallu maani najugallit allanik aamma sammisassaqarluarput. Massakkumut ulapaarpugut. Tuniniaasussaavugut aamma decembarip qeqqata missaani juulipasaarimi takkatsinni. Assassugaannik tamakkiisumik maani sanalukkat tuniniassamaarpagut. Sapaatip akunnera ullut tamaasa sammisaqartuaannartarpugut. Susassaaleqineq ajorput. Suu, susassaaleqineq ajorput. Qanormi igisarpaat utoqqaat taamatut sutinneqarnertik? Nuannarisartorujussuuaat aamma pissarsissutigisarpaat qiimmaallaatigalugulu. Nuannertaqaaq tassa aamma qiimmassaarneqartuartaqaat tungujortumik. Juullimilu utoqqaat tamarmik ilaquttaminnut juullisioriakaaneq ajormata angerlarsimallutik juullisiortussat juulli aamma malugilluarumaarpaat. Nuannisaqataassaaq, nuannisassagunassaaq tamaat. Maani nerrittarput anisinnaanngitsut aamma sulisoqartut ulluunnuarlu manna suliffiugami ilaqartuaannartarput. Utoqqanngorlunili qangatut pisinnaajunnaarneq malugusunnartut ilagisarpaat. Qujagisaavugut. Qujagisarsuugut. Iterutta nerisassat. Nerigutsinnik tassa taama. Aatsaat aappassaanik juullisiulerpunga. Utoqqaat angerlarsimaffianni. Tassa oqarsinnaanngilanga nutaajoqigama ukioq siulleq. Imannak oqaluuserisassaqanngilanga nuannernerpaatut misigisannik. Aamma soorunami illugisaq qimallugu. Allarujussuugami juullisiorneq. Aammalu qitornaniissinnaanani, qitornakka aamma ornittarakkit taartigiaarlugit juullikkunni pisinnaagaangama. Kisianni ukiuni kingullerni aamma massakkut soorlu kisimiillunga imannak angalasinnaanngilanga ajoraluartumik, kisianni tassa naammagivara. Allatut ajornaqaaq. Utoqqalinerup tassa nassatarisaasa ilaat. Tamakku pinngitsoorneqarsinnaanngillat utoqqalilluni. Tassa taamatut oqarsinnaaguma. CrossFittertitsisarneq Qalak 09-miit aaqqissuunneqartartoq aallakaatitami kingullermi takuarput. Peqatigiiffik Qalak 09 sunarpiaavamita taanna paasinialaarallartigu. Penina Berthelsen arpattartut peqatigiiffianni siulittaasuuvoq. Qalak 09 Nielsip Tuutup Berthelsenip aallartippaat 2009-mi aqqusinikkut arpattartut pilersinniarlugit. Taava arpannerup saniatigut styrketrænertaleraluarpugut, styrketræningilu taanna CrossFitimut nuunnikuugatsigu. Aqqusinikkut arpannermik nuannarisallit kikkulluunniit aaqqissuussamik aasaanerani sammisaqartinneqartarnissaat peqatigiiffiup siunertarivaa ingerlattarlugulu. Assigiinngitsunik susassaqartitsisaratta aasaq arpatsitseriaraluarpugut Kangerluarsuk Tullermut. Sila ajormat taamaatiinnarparput. Kisianni aappaagu pilersaarutigeqqissaarpoq. Aamma palasip qaqqaanut aamma unammititsivugut Martin Møllerilu Tuutulu Carl Christensenilu. Taakkua qummut arpakkamik apuunniuteqqaarlutik nuannersorujussuuvoq. Taamaasiullattaartarpugut aamma Alanngarsuaq kaajallallugu aamma arpatsitsisarpugut. Nuannertartorujussuuvoq aasakkut. Qalak 09-mi CrossFittertalersimasut amerlajaarsuupput, ilarpassui timersuutinik ingerlataqareersut ilaallu nalinginnaasumik timersortartuunngitsut. Siullermik ikittuarakasiusarpugut kisianni illoqarfimmiut ilikkaleriarmassuk amerliartupiloorpugut. Taavalu aamma atortussatsinnik piniariaratta massakkulluunniit atortugut amigalernikuupput amerlasangaaratta. Ukioq kingulleq Håndboldertartut nukkissarfigisarpaatigut crossfitsimut tassani amerlalaartukasiit. Kisianni aamma ilaqarpoq timersorneq ajoraluarlutik ilanngunnikut. Oqarfigisarpagut tassa naqqaninngaanniit aallartikkunik tamaviaarnaveersaarlutik sungiukkiartuaarnissaata tungaanut. Kikkulluunniit, kikkunnut tamanut ammasarpoq. Sungiusartut isiginnaarlugit malunnarpoq timersuut CrossFit nuannarineqartoq, peqataasartullu amerlassusaat qiviaannarlugu soqutigineqarnera annertusoq takuneqarsinnaavoq. Una peqqutaagunarpoq maani timersoqatigiiffik allat atunnginnamikku taavalu taanna CrossFit sakkortugami soorlu periutsit assigiinngitsut. Qulikkaarnagit kisianni immaqa 50-ikkaarlugit taamatut pisarpagut. Taamannariartarami taava sakkortusaarami. Immaqa taanna nuannarigaat. Timersuut tamaviaarnartuummat ukiukinnerusut ilaatinneqarneq ajorput. Piumasarineruarput 15-ileereersimassasut pissutigalugu una sakkortusinnaagami. Immaqa sakkukinnerusunik atugaqassapput taakku ukiukinnerit. Oqarfigisarpagut affaannaa imaluunniit ikinnerit tigusarsinnaagaat. Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut. Naggasiutigissavagut aallakaatitami takusagut juullilersorsuummammi taakkua pilluaqqusilaarusupput. Unnussiorluarisi. Uagut SAK utoqqasaaninngaanniit sinerissamiittut timersortartorpassuit taavalu aamma nunaqqatigut inoqatigut nunatsinniittut kiisalu aamma assigiinngitsutigut nappaassuarmillu eqqugaasimasut tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappagut qanortorlu ilaqutariinnguit tamarmik ataatsimoorlutik juullip pilluarnartuanik misigisaqarilik. Uagut tassa qujavugut taama ikiussinnaagatta taavalu inuuneq ingerlaqqittarmat ullut nuanninngitsut nalaattakkagut kisianni kinguaariit nutartertuarmata ingerlaqqittuarmatalu juullimi ukiortaassamillu isikkoqarsi. Sisimiormiut tamaasa, Sisimiormiuinnaanngitsut innuttaasut tamaasa juullimi, juullisiorluarnissaannik kissaallugit aamma ukiortaamut iserluarnissaannik kissaappakka. Ilissinnguillu juullisiorluarniarisi. Juullimi pilluaritsi. Tassa juulimaartoq pilluarit iluaqattaarnerat.